Salom, mejuah-juah perpulungen ni Tuhan. Meriah ukurta banci kita jumpa i bas PJJ untuk tanggal 9 seh 15 Mei 2021. Bagi niaturken gerejanta GBKP, enda sekalenda PJJ-nta ibahan alu metode meditasi. E maka, mari asa bancina siaturken perkundulta, suasana ibadahta alu dem ketenengen, jenari adi lit lilin i rumahta sekalak-sekalak, banci sipegara. Si jadi perikop, emkapken 1 Petrus 3 ayat 14 seh 22. Guna banci ras-ras kita ngikuti PJJ-nta enda alu ratur dingen mehuli, mari sibuka bimbingen PJJ-nta, ibenaken kari ayat 66 seh ku ayat 70. PJJ GBKP Runggun Tanjung Sari, tanggal 9 seh 15 Mei 2021, alu tema Pehagalah Kristus selaku Tuhan. Pehagalah Kristus selaku Tuhan. Adi enggo kita kerina ersikap, mari dage sope sibenaken perpulungen jabu-jabunta, ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 282, siendeken ayat 1. Kukataken bujur bandu, o Kam Tuhan Penebus. Aku enggo selamatkenNdu arah lias atendu. Dalam kal atendu aku, si perkemarunndu bangku. Lias atendu lanai terpilasi, kupuji Kam tetap wari. Kekelengen ni Tuhan, mari sisikapken pusuhta, lako bengket i bas PJJ-nta si sekalenda alu metode meditasi. Sibuat waktunta guna pekesahken arah kerina rutinitasta. Mari reh kita ndahi Tuhan, sipeteneng dirinta, ngadi kita lebe arah kesibuken doni enda, segelah ipelimbaruina kita. Mari bengket kita ku bas paksa teneng. E maka, seh paksana kita ngoge Pustaka Si Badia, si nibuat i bas 1 Petrus 3 ayat 14 seh 22. Enda adi i bas rumahta sekalak-sekalak, banci iogeken sekalak anak i tengah jabu. Sope denga si e, mari ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, Bapa si sembah kami i bas gelar Tuhan Jesus, ras gegeh kuasa Kesah Si Badia. Bujur Tuhan, igejap kami Kam kap Tuhan si erdolat si erkuasa, si ngaturken kegeluhen kami manusia, pribadi lepas pribadi, wari lepas wari. I bas paksa enda Tuhan, reh kami ngawan ni perpulungenNdu, PJJ-PJJ si lit i bas GBKP, khususna GBKP Runggun Tanjung Sari, Medan. Ate kami Bapa erbahan ibadah PJJ alu metode meditasi. Jenari Bapa, irenungken kami me kataNdu. Mari Bapa hadir Kam selaku kuasa KesahNdu si Badia. Urasi kami kerina perpulungenNdu. Urasi kami kerina ngawan ni perpulungenNdu. Jenari Bapa, pakeken serayanNdu si terbatas, sentudu ras peratenNdu saja. Sebab reh kami bas sada gelar, Jesus Kristus Tuhan. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, perikopta ibuat i bas Padan si Mbaru, e me 1 Petrus 3 ayat 14 seh 22. 1 Petrus 3 ayat 14 seh 22, iogeken kami ras-ras kita mperdiatekenca. Tapi, aminna pe kam arus ngenanami kiniseran, erkiteken kam ndalanken si mehuli, malem me atendu. Ola kam mbiar nandangi ancamen kalak, janah ola aru atendu, tapi mehamatlah kam man Kristus i bas pusuhndu, janah pehargailah Ia selaku Tuhan. Ersikaplah katawari pe guna njabap kalak si mindo, gelah iterangkenndu pengarapen si lit i bas kam. Tapi bahanlah e alu lemah lembut dingen mehamat. Jagalah maka pusuh peratenndu tetap bersih. Alu bage, adi ihina kalak kam, kalak si cekuraki lagu langkahndu si mehuli, selaku kam pengikut Kristus, jadi mela iakapna erkiteken kai si ikatakenna. Sebab ulin me ngenanami kiniseran erkiteken perbahanen si mehuli. Adi kin enda sura-sura Dibata, asangken erkiteken perbahanen si jahat. Sebab Kristus mate cukup sekali saja ngenca erkiteken dosa-dosa manusia, janah sekali saja ngenca Ia mate. Ia kalak bujur, mate man guna kalak perdosa, gelah banci kam ibabaina rembak ras Dibata. Ia mate secara daging, tapi ipegeluh secara Kesah Si Badia. Janah i bas kuasa Kesah e, lawes ia meritaken berita i bas Dibata nari man tendi-tendi si tertaban. E me kalak si la erkemalangen man Dibata, asum Dibata alu saber nimai wari-wari Noah ndungi perahuna. Lit piga-piga kalak ngenca i bas perahu e, e me waluh kalak, janah kerina selamat arah lau e. Lau e nggambarken lakon peridin si nelamatken kam genduari. Lakon peridin e labo mbersihken kula i bas si melket nari. Tapi lakon peridin e, e me padan si ibahan man Dibata alu pusuh peraten si bersih. Lakon peridin e nelamatken kam arah kekeken Jesus Kristus i bas si mate nari, si enggo lawes ku Surga, janah genduari Ia ringan arah kemuhen Dibata. Ia merentah subuk nandangi malekat-malekat ras penguasa-penguasa, bage pe gegeh si debanna. Si barem bahan renungenta, perpulungen si nikelengi Tuhan, si jadi tema i bas PJJ-nta Minggu tanggal 9 seh 15 Mei enda, e me pehagalah Kristus selaku Tuhan. Pehagalah Kristus selaku Tuhan. Minggu enda kita bengket ku bas Minggu Rogate, Minggu Ertoto, kenca rebi kita ngikuti ibadah Minggu, Minggu Kantate ntah pe Minggu Rende. Tahapen-tahapen i bas si e kerina ibenaken i bas piga-piga waktu si lewat, Pasion, Jumat Agung, Paskah, jenari kentisik nari kenangkihen Tuhan Jesus ku Surga. Perpulungen si nikelengi Tuhan, melala jelma erpengakap, adi ia nggeluh sue ras Kata Dibata, adi ia nggeluh sue ras prinsip-prinsip Pustaka Si Badia, tentuna ia akan mengalami kegeluhen si dem keriahen, bebas i bas masalah. Alu kata si deban, hidup si penuh bahagia. Jenari senina ras turang, i bas surat 1 Petrus 3 enda, Petrus ningetken kita ngulihi, makana labo bage kegeluhen kalak Kristen. Sebab Tuhanta Jesus pe, amin gia la erdosa, bahkan tipu, dusta, bual la lit i bas biberna, ia pe ngenanami kiniseran. Tapina, kiniseran si ialami Tuhanta Jesus e me guna manusia si erdosa. E maka engkelengi harus lit pengorbanen. Bagi i bas bahan PJJ-nta pe ikataken Bunda Teresa, sekalak tokoh i bas agama Katolik, ngatakenca mencintai secara sejati e me mencintai seh lit luka, ntah pe mencintai hingga terluka. Ertina kai? Adi payo keleng ateta temanta, adi payo keleng ateta isi jabunta, adi payo keleng ateta perpulungenta, runggun gerejanta, harus lit pengorbanen. Kai pengorbanen si harus iikuti kita, si idalanken kita? Jesus jine ia ngkorbanken diriNa, seh maka ipakuken mate i kayu persilang i Bukit Golgota, gelah kerina kalak si tek, si tek man Tuhan Jesus, ndatken keselamaten, kegeluhen si rasa lalap, e me sorga. E maka, i bas ia mengalami penderitaan pe, ia tetap tegak i bas kebenaran. Bahkan mengalami penderitaan erkiteken kebenaran, e me sada keriahen. Bagi nina Pustaka Tandai si pertama kel ayat 14. Aminna pe kam arus ngenanami kiniseran, erkiteken kam ndalanken si mehuli, malem me atendu. Perpulungen ni Tuhan, enda secara manusia sangat kontradiktif. Uga banci kita ermalem ate adi kita ngenanami kiniseran, bahkan erkiteken ndalanken si mehuli. Adi manusia ngenanami kiniseran erkiteken perbahanenna jine, erkiteken sura-surana jine, erkiteken rancanganna jine, enda kam bujur nge. Tapi enda ngenanami kiniseran erkiteken kita ndalanken si mehuli, malem me atendu. Adi ngayak je ngenca sioge, tentu agak sulit kita ngantusisa. Tapi kai nina Pustaka Si Badia ndai i bas ayat 17? Jelas kal katakenna, "Ulin me ngenanami kiniseran erkiteken perbahanen si mehuli, adi kin enda sura-sura Dibata, asangken erkiteken perbahanen si jahat." Maksudna kai enda, senina ras turang? Ulin me kita ngenanami kiniseran erkiteken perbahanen si mehuli i bas sura-sura Dibata. Kai kin sura-sura Dibata? Sura-sura Dibata gelah kerina kalak si tek terkelin ndatken keselamaten. E maka alu tulus, alu sadar, nggit ia ipakuken i kayu persilang i Golgota guna nebusi kerina dosa manusia, guna nebusi kerina kesalahen manusia. E maka, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Jesus, i bas minggu enda topikta, "Pehagalah Kristus selaku Tuhan." Mari dage sipepayo i bas pusuhta sekalak-sekalak. Enggo me tuhu kita mpehaga Kristus i bas kerina dampar kegeluhenta. Alu kata si deban, enggo nge sura-sura Tuhan Jesus si jadi i bas kegeluhenta. Medak kenca kita erpagi-pagi, rende kita, ertoto kita, sipindolah gelah kuasa Tuhan Jesus ngarak-ngarak kegeluhenta sada wari. Jenari muat medem kari berngi, rende ka kita, ertoto kita, sikataken bujur man Jesus i bas kerina perbahanenNa si mehuli. Tapi si paling penting, senina ras turang, keselamaten enggo ibereken Tuhan Jesus man kerina manusia si tek. Uga dage kita mengimplementasiken enda i bas kegeluhenta sewari-wari. Adi kita menderita ras mbiar man manusia, bahanlah e sada kesempaten untuk menegakkan kebenaran Injil. E kap nina ndai i bas 1 Petrus 3 ayat 15 seh 16. Alu bage adi ihina kalak kam, kalak si ncekuraki lagu langkahndu e si mehuli, selaku kam pengikut Kristus, jadi mela iakapna erkiteken kai si ikatakenna. Perpulungen si nikelengi Tuhan, genduari kita lit denga i bas masa pandemi COVID-19. Melala pergumulan, melala percobaan, perbeben i bas kita jabu lepas jabu. Si pertama lebe kerna kesehatan. Puji Tuhan, nterem denga kita si langa terpapar, bahkan sehat mejuah-juah nge genduari. Tapi i bas sada dampar si deban, lit piga-piga temanta, lit piga-piga keluarganta terpapar sehingga perlu irawat. Bahkan secara tragis, lit ka temanta si enggo leben ngadap ku Dibata. I bas kerina kiniguluten enda, i bas kerina pergumulen enda, kai nina Tuhan Jesus? Tetaplah kam megenggeng. I bas katakenna 1 Petrus 5 ayat 7, jelas kal katakenna, "Ampekenlah kerina kearun atendu man Dibata, sebab Ia kap si mperdiateken kam." Ampeken kerina, labo sada bagin, ntah pe setengah, ntah pe telu perempat. Ampeken kerina kearun atendu man ise? Man Dibata Bapa. Sebab Ia kap si mperdiateken kam. E maka perpulungen ni Tuhan, anem gia lit denga kita i bas pergumulen, perbeben erkiteken masa pandemi COVID-19. Kai nina, tetaplah kita megenggeng ras dem kemalemen ate. Sebab kai? Lit Tuhan Jesus si jadi Juru Selamatta. Lit Tuhan Jesus si enggo nelamatken kita, janah lit Tuhan Jesus si negu-negu kita. Uga dage kita pehaga Ia. Mari sibenaken kegeluhenta i bas wari erpagi-pagi, alu dem pengataken bujur, ras mindo pergegeh, mindo petunjuk man Tuhan, gelah peratenNa si jadi, labo peratenta. Sebab rancangen Tuhan, rancangen dame sejahtera. Mari dage kidekah umur geluhta, kita tetap pehaga Tuhan, alu nehken kekelengen, alu rukur positif kerna temanta si deban. Labo perlu siukuri si la mehuli, labo perlu siukuri hal-hal si negatif, tapi fokus kita. Makana selaku kita anak-anak Tuhan, kita tetap pehaga Ia arah kerina dampar kegeluhenta. Si paling penting, i bas renungenta sekali enda, mari kita nggit berkorban guna teman-temanta. Mari kita nggit guna berkorban guna perpulungenta. Gelah arah pengorbanen, arah kiniliten waktu, dana, ntah pe perhatian kita man kalak si deban, banci ermulia Tuhan Jesus. Senina ras turang, enda me si banci ipeseh kami selaku pengantar i bas kita nehken meditasi i bas PJJ-nta sekali enda. Terpujilah gelar Tuhan Jesus. Amin. Ras kita ertoto. Bapa, iterusken kami ibadah meditasi enda. Bujur ning kami i bas renungen si enggo iorati kami. Pegegehi kami, Tuhan, gelah segedang-gedang kegeluhen kami, tetap kami pehaga Kam selaku Tuhan ras Juru Selamat kami. Terpuji Kam, Tuhan Yesus. Amin. E maka, rende kita, Kitab Ende-enden 388 ayat 1. Kekelengen ni Tuhan, dua telu kalak si pulung i bas gelar Tuhan, Tuhan hadir i je. Tuhan hadir i bas inganta enda. Ia hadir dem kekelengen ras kuasa. Atena jumpa ras kita, nggejapken kiniulin si isikapkenNa man banta. Mari sibayangken i bas ingan enda, kam ras Tuhan saja i je, petala-tala kam ras Tuhan. Mari ertoto kita secara pribadi, siendesken dirinta man Tuhan Jesus. Ertoto kita sekalak-sekalak. Jenari sipuji ka Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 479, siendeken ayat 1, siulihi kari telu kali. Sembah man bandu, Yesus Kristus. Sembah man bandu, Yesus Kristus. Haleluya, haleluya. Sembah man bandu, Yesus Kristus. Haleluya, haleluya. Puji man bandu, Yesus Kristus. Puji man bandu, haleluya. Sembah man bandu, Yesus Kristus. Haleluya, haleluya. Sembah man bandu, Yesus Kristus. Haleluya, haleluya. Kekelengen ni Tuhan, enda me waktuna kita terbuka i adepen Tuhan. Sebab keterbukaan e me bena-bena pemulihen. Mari sigargari dirinta. Lit denga nge dosa si ibuniken kita. Lit denga nge dosa si ngiket kita. Dosa kap si erbahanca kita ndauh ras Dibata. Si dungna latih ras gulut ukurta. Sebab si baba me si sada. Mari reh kita ngakuken dosanta i adepen Tuhan. Mari reh kita ku Tuhan. Rende ka kita i bas Kitab Ende-enden nomor 207 ayat 1, I Uruk Golgota. Mari kekelengen ni Tuhan, reh kita ku Tuhan. IetehNa salah dosandu, nen kayu persilangNa. I ja tanNa ipakuken guna kam ras aku, seh igengkenNa kerina. IpersanNa silangNa, igengkenNa kiniseran gelah selamat kita. Mambur darehNa gelah masap dosandu ras dosangku. Maka nina man banta, "Kam me anakKu si Kukelengi, si ngena ateKu." Jenari rende ka kita i bas Kitab Ende-enden nomor 166 ayat 1, "Enggo mambur dareh Tuhan." Kekelengen ni Tuhan, Yesus mate i Uruk Golgota, masapkenNa kerina dosanta, janah i bas wari si peteluken keke Ia i bas si mate nari. Kekeken Tuhan Yesus mereken sada jaminen kemenangen man banta, maka kuasa dosa italukenNa. Maka labo kita talu iban kiniseranta. Alu bage, alokenlah Jesus si enggo keke i bas geluhta. Rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 80 ayat 1, "Jesus Geluh ni Tendingku." Mari kekelengen Tuhan, siendesken man Tuhan pengarapenta i bas totonta. E maka ibereken man banta ertoto secara pribadi, kerina si lit i bas ukurta man Tuhan. Kenca 40 wari Jesus i doni enda, ope nangkih Ia ku Surga isehkenNa kerna kuasaNa si mbelin, maka enggo ibereken Dibata man Jesus kerina kuasa i Surga ras i doni. E maka tataplah Ia. Arapkenlah maka Ia tetap ngarak-ngarak kegeluhenta, janah lakokenlah si mehuli. Lakokenlah kekelengen seh dem luka ntah pengorbanen, gelah i ja pe kam tetap jadi pasu-pasu. Rende kita i bas Kitab Ende-enden 496 ayat 1, "Inget aku, Tuhan." Inget aku, Tuhan, seh Kam pagi i bas Surga. Inget aku, Tuhan, seh Kam pagi i bas Surga. E maka pendungina, rende ka kita nomor 299 ayat 1, enda kari siulihi dua kali tupung si e sipedalen persembahen i bas jabunta sekali. E maka mari ras kita bengket ku bas pertoton sapat, jenari kari sidungi salu pertoton Tuhan. Ertoto kita. Bapa si ni Surga, Bapa si sembah kami i bas gelar Tuhan Jesus, ras i bas gegeh kuasa Kesah Si Badia. Bujur ning kami, Tuhan, arah PJJ metode meditasi enda, enggo isingetkenndu kami kerna kataNdu, segelah kami nggit berkorban guna kalak si deban, sebab Kam enggo leben berkorban guna kerina kalak perdosa, gelah kerina kalak si tek man baNdu ngaloken keselamaten, ngaloken kegeluhen si rasa lalap. Terpuji Kam, Bapa, arah kataNdu pe enggo ipersengitindu kami. Anang gia kami ngenanami kiniseran, i bas kami erbahan si mehuli, malem ate kami. Sebab endam tandana kami erdiherna ku Kam. E maka Tuhan pengasup kami mengalami kerina kiniseran, pergumulen, perbeben, alu tetap megegeh ras erkemalangen man baNdu. Tuhan, pengasup kami terbuka katawari pe man baNdu, sebab kami anak-anakNdu. Tek kal kami Bapa, Kam Bapa si melias, e maka idekehkenNdu kai pertoton kami, pemindon kami, rencana kegeluhen kami. Tek kal kami Bapa, rancangenNdu kap rancangen damai sejahtera. Bujur Tuhan, enggo ilakoken kami PJJ alu metode meditasi. Enggo iarak-arakNdu kami, gelah tetap bersekutu katawari paksa pe man baNdu. Jenari Tuhan, ajari kami, gelah tetap Tuhan ersukuten ras ngampeken kerina kari ate kami man baNdu. Tek kal kami Bapa, Kam Dibata si erdolat si erkuasa. E maka Tuhan, adi keselamaten pe enggo isikapkenNdu, tuntuna i bas kami nggeluh i doni enda pe tetap itegu-tegu ras iarak-arakNdu. Bujur Bapa, sada bagin pemereNdu, enggo ipersada perpulungenNdu i bas jabu lepas jabu. Pakeken si enda Tuhan, ipersembahken kami guna ipakeken runggun gereja GBKP Tanjung Sari, sentudu ras peratenNdu. Bujur Bapa, iendesken kami pe kegeluhen kami man baNdu. Janah i bas paksa minggu enda pe Tuhan ertoto kami, nandangi teman-teman kami, kade-kade kami, kolega-kolega kami, si ia ngelaksanaken Lebaran Idul Fitri, bahan Tuhan, gelah i bas ia ngelaksanaken Lebaran Idul Fitri pe Tuhan, kerinana ilit i bas dame sejahtera, jenari negara kami Indonesia enda pe tetap aman, dame, sentosa. Terpuji Kam Bapa, endam toto ras sembah kami, iendesken kami bas sada gelar Tuhan Jesus si enggo ngajari kita ertoto, mari dage sibelasken pertoton Tuhan. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i doni si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Bujur, perpulungen ni Tuhan, Salom, ras salam sehat man banta kerina.